Tere tulemast hommikupalvusele. Täna hommikupalvuse alguseks ma loen ikka piiblit ja täna ma valisin sellise koha nagu Galaatia kiri, mis räägib hea tegemisest. Galaatia kirjast 6. peatükist 90. salm ütleb nõnda: ärgem tüdigem head tehes, küll me omal ajal ka lõikame, kui me enne ära ei nõrke. Niisiis, kuni meil on veel aega, tehkem head kõikidele, eriti aga usukaaslastele. Piibel kutsub ikka inimesi head tegema, nii nagu see kirjakoht esile tõi. On hea, kui meil on selline hoiak juba, et kui näen abivajajat, siis lähen appi ning siis on ka lihtsam reageerida olukorras, kus näen kedagi abi vajamas. Aidata on ikka tore ja vahendusrikas ning selles on ka õilis oma kasu sees. Ühiskond läheb paremaks ja mina ise elan ka selles ühiskonnas, mis paremaks läheb. Ja olen ikka liikluses aeg-ajalt näinud mõnda autot, mis on keset liiklust seisma jäänud. Ja on selge, et tal on midagi halvasti või vajab abi. Siis ma olen kas sinna selle autole ette parkinud või peatunud või siis sinna lähedusse peatanud, et minna ja uurima, kuidas saan aidata. Ja sageli on olnud siis selline abipakkumine, et ma siis lükkan selle auto või koos temaga lükkan selle auto liiklusest kõrvale kuhugi parklasse. Ta ei peaks olema keset liiklust ja seal ootama auto abi. Aga on olnud ka selline tagasilöök, kus kunagi nägin elektriautot Elmo keset liiklust niimoodi seismas. Siis ma parkisin oma auto sinna lähedalle tee äärde ja läksin siis abi pakkuma. Ja siis ta ütles, et tal on aku tühi ja selle tõttu ta seal tee peal on. Ja ma siis ütlesin, et paneme neutraali peale. Tal oli parajasti drive'i peal see käigukang. Paneme neutraali peale ja lükkame koos auto ära. Elmo väike auto. Aga kuna aku oli tühi, siis käigukang ei saanud liigutada ka. Jäigi sinna drive'i peale ja drive'i peal ma lükata ei jõudnud. Nii ma siis läksin ära, ei saanudki aidata. Tuli siis autoabi, kes siis liikluses aitas teda. Aga on hea, kui me ikka aitame inimesi, kus vähegi saame. Sest see on meile endale ka tore ja ühiskond läheb paremaks, kus me ise elame. Nüüd on võimalik meil laulda 2 laulu. Esimeseks lauluks valisin Maailma valgus, sa tulid me juurde. Maailma valgus, siis on Jeesus. Piibel räägib Jeesusest kui maailma valgusest. Ta tuli meie juurde. Maailma valgus, sa tulid me juurde, tõid valgust pimedusse.
lauluks valisin laulu, mida olen siis kunagi vanglas õppinud. Vanglakaptani käe all, siis kui olin vabatahtlik vanglakaplan. Ja eks näed, vanglas nii mõnigi õpib laulma või laule juurde. Mina õppisin ka seal mõne laulu juurde. Ja piiblist loeb ka välja, et Jeesuse jüngrid, Paulus ja Siilas, nemad seal vanglas kiitsid Jumalat lauldes. Ja on laul siis Jeesusele tahan laulda ma. Pattustele päästjaks tuli ta. Jeesus meid siin valgustab, lunastab ja kinnitab. Talle laulgu, kõik ta kogudub. Kättel kannab ta meid armuväes. Rõõmu annab, kui meil kurgus käes. Oma hantidega ta õnnistab meid otsata. Teda kiitu, kõik ta kogudub. Ta ei väsi igal armutööl. Tema käsi kaitseb päevale. Iga kurvastuse sees tema on su abimees. Kui sa temast ikka kinni pead. Meid sa võtsid päästa võõra sees. Surmad võtsid ise meie ees. Ise kohtumest ja sa andsid ennast nuhelda. Et nii meie õigeks saaksime. Jeesus anna, et ma kuulen sind. Sinu sõna valgustagu mind. Õnnistust ei taha ma ilma sinu vereta. Ennast ise meile ilmuta. Selline mõnus rütmikas laul. Siit edasi lähen tänase sõnumi juurde. Eelmisel nädala lõpus sadas Eestis väga palju lund. Ja tõenäoliselt meist väga paljud tegelesid tavapärasest palju rohkem lume rookimisega. Möödunud nädal lõpus sadas ka minu kodulinnas Tapal maha paks lumi. Tänavad olid raskesti läbitavad ja inimesed pidid palju vaeva nägema oma kodude juurde pääseda. Kui mina laupäeva õhtul autoga koju jõudsin, sain aru, et mul ei ole võimalik maja juurde parkida. Umbes 70 meetrit majani viiv tee oli kõrge lume all ja ka tänav ise oli vaevaliselt läbitav. Siis märkasin tänaval suurt veoautot, mille ees oli lai lumesahk. Ta lükkas teed puhtaks, jätsin oma auto korraks tänava äärde, peatsin veoauto, küsisin juhilt, kas ta saaks aidata ning minu tee majani lahti lükata. Mees oli kohe valmis aitama. Ta lükkas tee puhtaks umbes 50 meetri ulatuses, kuid edasi jäi tee kitsamaks. Mõlemal pool kasvasid puud ja suure sahaga sealt enam läbi ei mahtunud. Ta otsustas veel korra tagasi sõita ja tee üle lükata, et see saaks korralikult puhas, kuigi see oli üsna puhas juba esimese tõukega. Kuid teisel korral juhtus ootamatu. Tema raske veoauto jäi lume all oleva pehme maa tõttu kinni. Minu abistamisest oli saanud talle lisatöö ja lisavaev. Ometi ta jäänud alla. Ta kutsus appi teise, väiksema ja kergema veoki, mis oli selliseks maastikuks paremini sobiv. See tõmbas suure veoauto välja. Seejärel lükkas väiksem veo tee puhtaks lõpuni. Minu majani, maja eest, autole parkimiskoha ning teiselt poolt maja väljasõidutee. Eesti keeles on 2 ütlust, mida üsna sageli kasutatakse ja mis mulle selle juhtumiga meenuvad. Üks neist on tegijal juhtub ja teine on ükski heategu ei jää karistuseta. On ütlusi, mille järgi kindlasti elama ei peaks ja see viimane ütlus kuulub nende hulka.
selline mõtteviis, et heateod saavad karistada, võtavad meilt julguse head teha. Ütlus tegijal juhtub, on aga vastupidi julgustav. See, kes teeb, sellel ikka juhtub asju ja sellepärast ei tohiks alla anda ega pead norgu lasta. Piiblis on ka toodud selliseid julgustavaid lugusid, kus ustavus kannab lõpuks vilja. Ehkki esialgu asjad hoopis halvaks pööravad. Jaakobil oli 12 poega, kellest eelviimane Joosep oli tema lemmik. Vennad kadestasid Joosepit ja müüsid ta orjaks. Tema peremees pidas temast aga väga lugu, sest ta oli hea ori, kellele sai loota. Kuni peremehe naine andis tema peale valekaebuse, sest Joosep keeldus temaga magamast. Joosep sattus vanglasse, kuid oli sealgi ustav ja tõusis vangide ülemaks. Ühel ööl nägid Egiptuse kuninga joogikallaja ja pagar und, millele nad tahtsid selgitust saada ja Joosep selgitas neile Jumala tarkuses nende unenäo. Uni läks täide, kuid joogikallaja, kes vanglast vabanes ja oli lubanud Joosepit meeles pidada, unustas ta ära. Alles 2 aasta pärast, kui Vaaro nägi und ja keegi seda selgitada ei osanud, meenus joogikallajale Joosep ja ta toodi Vaaro ette. Ta selgitas Vaaraole unenäo ja too tõstis ta valitsejaks, kellest kõrgeim oli ainult Vaaro ise. Igas olukorras, mis Joosepit tabas, oli ta ustav ja andis oma parima. Ta oli mitmesugustes olukordades läbi katsutud ja Jumal usaldas talle lõpuks terve riigi valitsemise. Jumal on inimeste sisse pannud soovi teha head. Me oleme loodud Jumala näo järgi, me oleme tema moodi. Me oskame samamoodi luua uusi asju ja valitseda selle üle, mis meie kätte on usaldatud. Me saame teha seda nii hästi, nii et Jumal näeb ja ka inimesed näevad, et meile saab rohkem usaldada. Aga me võime ka sellega hoolimatult ümber käia. Raskused ja ebaõnnestumised on osa iga inimese elust. Need panevad meid proovile ja võivad tekitada ka kiusatust loobuda head tegemast, loobuda olemast ustav. Mõnikord paneb see inimest loobuma üldse midagi tegemast ja niimoodi passiivses olekus võib inimene hakata hoopis teisi kritiseerima. Mõned inimesed kritiseerivad isegi ema Teresat, et ta ei teinud oma teenimistööd piisavalt hästi ja heal tasemel. Eesti vanasõna ütleb, kus viga näed laita, seal tule ja aita. Sageli inimesed kurdavad, et valitsus ei tee piisavalt, kohalik omavalitsus ei tee piisavalt, aga on neid inimesi, kes hakkavad ise tegutsema. Olen aja jooksul avastanud erinevatest kirikutest mitmeid inimesi, kes on hakanud tegutsema, kui on leidnud murekohti, millega keegi teine ei tegele. Nad on loonud rehabilitatsioonikeskusi, aidanud vaeseid, haigeid, vangist vabanenud ja pakkunud hingeabi. Jumal on alati lahendused olemas. Kui me tema peale loodame, siis me ei pea masenduma sellest, kui kedagi aitama tõttetes lumme kinni jääme. Jumal saab meile saata piltlikult öeldes teise saha, kes meid välja aitab ja meie töö vajadusel lõpetada aitab. Me ei ole maailmas üksi ja me ei ole loodud tegutsema üksi. Mõnikord ongi raskused head selleks, et meid õpetada teistega koos tegutsema. Kui sind on tamanud raskused, ära anna alla. Kui sa teed õiget ja head asja, siis jätka sellega ja alati on olemas väljapääs. Nagu Joosep pääses orjusest ja vangistusest ning teda ülendati, teda samuti nagu kinni jäänud veoauto lumesahaga sai välja. Nii on lahendus ja väljapääs ka sinu jaoks. Ära kaota lootust. Palume. Jumal, me täname sind, et sina oled ustav ja alati hea ja sina tasud, kui me jääme sinule ustavaks ja teeme sinu tahet. Aamen. Nüüd saame laulda veel lõpulaulu. Oma rahu annan sulle. Ja kui Jumal rahu sulle hoopis. Aga on mitmeid laule, siis rahust. Jäägu Jumala rahu su üle, tema armastus rõõm täiku siin. Tema valguses käib, kõigest loodata
hea. Tema arm jäägu hoidma sind teed. Tema arm jäägu hoidma sind teed. Jäägu Jumala rahu su üle. Tema armastus rõõm täitku sind. Tema valguses käib kõigest loodada hea. Tema arm jäägu hoidma sind teed. Tema arm jäägu hoidma sind teed. Nüüd on võimalik meil paluda üheskoos meie isa palve. Jääme palvesse. Meie isa, kes sa oled taevas, pühitsetud olgu sinu nimi. Sinu riik tulgu, sinu tahtmine sündigu. Nagu taevas, nõnda ka maa peal. Meie igapäevast leiba. Anna meile tänapäev. Ja anna meile andeks meie võlad, nagu meiegi andeks anname oma võlglastele. Ja ära saada meid kiusatusse, vaid päästa meid ära kurjast. Sest sinu päralt on riik ja vägi ja au igavesti. Aamen. Ja ma annan edasi Jumala õnnistuse. Issand, õnnistagu meid ja hoidku meid. See on lasku oma pale, paista meie peale ja olgu meile armuline. See on tõstku oma pale meie üle ja andku meile oma rahu. Jumala isa, poja ja pühavaimu nimel. Aamen.